¡Ventanas! ¡Ventanas! Uno allá abajo, allá. Dale. ¿Me has dado? Ahora sí. Yo sí me he dado, Años es nuestro, Cuidado en la esquina, Que se me ha caído el cinturón, chacho. Antón, Diego, cubrirme vosotros mi derecha, esta pared, y yo os cubro la vuestra. Vale. Sombra ahí. Que no nos vean tú. Ahí va, que viene tú, viene uno, para ti, a tu izquierda. Bien. Mira el Windcatch. Ay, se queda quieto un poco. Buena el puto Fran. Ya. Vienen a por nosotros, Muy bueno. Aquí a la madera, tío. Créeme que si me das, me salgo. Yo no venir, tres de izquierda y dos a la derecha. He visto dos que van a la derecha. ¿Van para la derecha alguno? ¿Qué? ¿Bajamos para allá y les esperamos por abajo? Como hago yo te creas. Vale, lo que quieras. 4 o 5 van, sí. ¿De dónde?
No.